Qu'est-ce que les gens ignorent sur les moteurs à essence? Ils ne vont pas disparaître du jour au lendemain. La politique et la technologie avancent à des rythmes différents. Séparons le battage médiatique de la réalité. Les législateurs de certaines régions interdisent les nouvelles voitures à essence d'ici 2035. C'est vrai. Mais les flottes, les hybrides et les marchés mondiaux retardent leur disparition complète. Les batteries s'améliorent, mais les chaînes d'approvisionnement et la recharge sont encore à la traîne. En fin de compte, les moteurs à essence vont rapidement diminuer, mais pas disparaître instantanément. Attendez-vous à un chemin mitigé pendant des années, pas à une extinction du jour au lendemain.